Mekat misiliut asutik. 1951 simi Danmarkimut aallartinneqarnigut. Naalagaaffik iqqartuussiimut suliassanngortippaat. Tamammillu immikku 250,000 koruninik taarsi fineqarnissartik piumasaralu. Man kan altid sige undskyld på i på skrift og give en undskyldning. Allakkatigu utoqqatsertuannartoqarsinnaavoq kisianili isikkut isigaluta utoqqatser fineqarsinnaavugut. Nelungilaralu anniaatitta aningaasat aaqqinnaviangikkaat kisiani taamaariornikkut assingusumik pisoqaqqinnginnissaa qulakkerneqarsinnaavoq. Inuguyoq uani sapaatip akunneqaneqanerusiulleq siinnaarluasi. Allarluinnermilli samisaqaqqaraallassaagut demokratit kommuneqarfikisernersuumi pormestarimut Charlotte Louisinimut tatiinnikkunnaarput. Kommunerafiksernersuumi sulleqatigiin ajungilang ajorporsi pormestariqarluni tulleriartumik kukkusumik aaliangersaasartumik partiimi taama allapput taamaattumik demokratit kaammattuutigaat Charlotte Louisinnip atorfamminiit tunuarnissaa kommunerafiksernersuumi inuit ataqatigiit demokratit naderarlu Sulleqatigiin issamik isumaqatigiisutiqarlutik aprilip 16-niani attioqatigiipput. Demokratisli kommunerafiksernersuumi kommunalpistøjelsimi ilaasortaatita imarluk tassa Paul Petersen aammalu gruppimisiulittaasor Justus Hansen demokratit kitaani kangianilu immikkoortortaqarfi ataatimeqatigerarlugit kommunerafiksernersuumi pormisteri inuit ataqatigiinnersoq Charlotte Løvesen Man det til dig under alle gode, når du når til rapport. Men er der ingen andre demokratiske mennesker, der er Ukurupisut, tässä korona virusimut agiusisertsin jahluni sidemi sidahluttumi, inuppesuit akunnerpesuit atohluit utakrisut rangiin nahluit, pormestarib agiusisertsisimanera. Kiisad ukumun rafiksannarsuu pormestareta, isedimmut 20 miljooni koronilik, at tahtohtitsinissimut aningaisrandamut etatsimitsdeliak akuositsitkarnau atsiorsimanera pillugu, utokatsinannarinnarmik, taamariohtoraqinginnissaanillu uqalunnera demokraatit naammagiunnaarpaat. Una uraqatsanin naamanginnaarpo lotluvisinnaa demokraatit luisumaqarput kikku tamat oqartussaaqataanerata aqqani nunnamilu inatsittungavigalugu ingerlasumi kingunaqartitsinissaq inissaminiittoq ammannalinngilaarpo 20 miljooni naammaatsiuta tagileqqippaamila iluami kommissarisut tulisinnaanngitsa tamarmi alertaayerappa atuernernani tanna milamo demokraatinnani tanna aleqissinaanginnaarpappu amma tsiuni tumoeqqirsaaliorpu kisi amma takkileqqitsawa artaanniliinlia piliunerfattuagaini ammalalli kisi takkileqqitsawa tsiuni tsama ammo tanna aleqissinaanginnaariaattinga amma tulinaa tanna amma tuunerpappu demokraatit Charlotte Løvesen, du nu akkurat er du aflugt, kunne man rafik som er sumi inuit at rettigit, netterak, demokratisk, du sidder rettigin ret, ingen slet til narsupat. Der er meget med inuit at rettigit, gruppe med sivligt der sødt, gammelt du til mindig, og kan du rettigit som er vært? Koalitionsaftale, kommunen er ikke gav rundt for afdannet, fordi du er rettet med supakko, i er om netter. Tämä on tunnuaktiinipäsuk, tunnuaktiinipäslu, pormestaritut, sydäkätsiinnostava unissavaatsaat. Tänä minä olen uopiin huopuun, edäkkiinilä pormestarit, tunnuaktiin, minä tätäkin saavat kadistettyä, kisiä ja tänä piirrepit saavat persoonan. Kommunografik sannarsuumi, inuetakätsiit, sydäkätsiisäät, ällähtässä nelra, kiisellu isuetungiliuttu tsiumut, nutaarsiassaqartitsiimit uqaataqartikulluit attavigaluarput tamarmillu uqarput suliarsuli miissorneqarmat uqaasaqarsinnaa kallarlutik Charlotte Louisin pormestaritut maan natunuarniarani sermitsiaq nagga aatkiimut uqarpoq kommunit nakutillisuqarfiata kommunerarfik sermersuup inissianik
Christine Heinesen, Nassujavok. Man kan altid sige undskyld på i på skrift din undskyldning. Allakati uduqqatsertuannartoqarsinnaavoq kisianili isikkut isigeruta uduqqatserfiineqarsinnaavugut. Nalungilaralu anniaatitta aningaasat aaqqinnaviangikkaat kisiani taamaariornikkut assingusumik pisoqaqqinginnissaa qulakkernaqarsinnaavoq. Eqqartuusissuserisup maaskruyu pammingip. Kadalit misiliuttaasimasut sinnerluit tamammik immikkut 250,000 koruninik ullut 14 ingerlanerini taasifineqassasut ministeriqarfimmut allakkatiut piumasarigaa aviisi politikken allappoq. Taamaatoqanngippallu eqqartuusivimmut sassaqqusinissani piareersimaffigalugu. Det betyder rigtig meget for en undskyldning selvfølgelig. Sorgen er med udokkatserne i sumakartorjussuvok. Udokkatserne er nu i sumakart på aflatsigud, et kun i tydjør dokkarsimasok. Abedkudslut og slinget udtok det særsimassak, et kun i tydjør nok i luaksin i aflug, kan nok i luaksin navn. I det tidligere nok slug, et kassatig gerne, et kun i tydjør fysimassak i luaksin i sutsikarfien i aflug, er ningasen ikke gidinik kud akri i sukarsin navn. Uen i er ningaset, der kunne sutsi sannabud, det samme andre dukke sig sangislet, Udokkatsernerulli bimorosanere ersersikkusullugusuli assengortitsipput. Gabriel Schmidt medqanut misileraatiinqarnikunut aama ilaavoq. Uha, jeg har mistet min familie. Ilaquttakka annaanikuakka attaveqatiineri annikitsuarsuvoq. Ajornerpaartaal tassaavoq kalaallisut uqalukkaangata malinnaasinnaane qayuqama. Suli kalaassut ilikkanginnama. Kalaaliunangalu qallunaajungilanga taawa eqqarsarpunga sumiaffinit marlunnit akusaavunga tamunalu ukiuingerlanerini ilikkarpaa qanuqassaanga inuqatiginissa sungiuppara at abaskasi taala alleumeta taamaamat meqqat eqqungitsuliarfiineqarsimasut taasiifiineqarnissaat suliassangortinneqarpooq. Jamen, vi har rejst et krav for den krænkelse. Med ret et af rundt af min nit bedre sig der, siger man sig, at kunget som ikke i de offentlige rammer, det der med biomassakarbud, der er kunnet namut, at det må gøre til derbud, i de tokkosarade og gratitik i Norge, og så slår sig ud, siger man sig, at det er nærsluget. Gratlunadu slår i den hjertet, der er gør der sin anden nummer i utsagamik, gratlunadu i nok, hvor du ser til derbud. I der rundt af til slut, det går kosarne. Den udskillelse i massen, hvis I lærer at sige, at du skal bede os om en tid, når jeg får mit tarsivin, at jeg kan lave noget. I mig kun i lige så meget at sige, at det er sådan politik i det, at det kan tjue og du kan tage du kan nå det gennem nå am og gætte sig på det. Den magi med, i som en når man er kærs og sub, er det ikke rådigt. Mange gamle dage tarsis, der er sådan et, at ingen er så tæt på det, i det er det sådan et gang. Så bare tjue med det. Abiisimut politikinimut allakatsigut akissutiqarluni imaakivoq qanga perorsinut kukkusutaasimasunut nassuruutiqarnerput matumani qitiuq nunatsinni coronavirusqarluni siullermerluni toqusoqarpoq angummi utoqqar covid-19neqarluni upernavimmi toqusoq nunatsinni nakorsaaneqarfiup arfiningormat nayunaarutigaa ajoraluartumik maaniniunatsinni tuniluuttoqarnarani naatsorsuutigineqarluinnartutut nappaat inuunermik akeqartartussangorpoq aammalu nunarsuarmi sumiiffinni allanisulli ineriartulerluni
Henrik L. Hansen og Rappor. Når der kan søge sig lukke i mig af sådan et misig inden ret af på. Og finder nogen om i øvrigt ikke godt bare sit sin rapport at COVID-19 rettelen i dag og så sig og lukke, når der er en rasse med sig. Vi så lukke, at det er en rasse og sødt at dog til rasse til gare. Rimmer af sødt at rasse til nede til bøkker, misig inden ret til at du vil lukke. Når der kan søge sig til at der er sødt mod til på opægget og rapport. Nu nok på dem at kæftlå coronavirus, men du nælder til sig med sødt nu, da at 59 sit sabbat begynder at den anden rand i basen og rapport. Nå mig for mig for året, og bernøy med akkene og marsluk er flusvar med og marsluk. Og bernøy med du nye dønner siger mig sitt dog, i dag og dag i slår slaget og gav gav sødt nu net sin ene korsan og gav fyrt at lase gav. Nå mig sabbat begynder at gænge og slag du nælder til du kan til slået hun nøy nye for året, sabbat til slået begynder at sige ud i en 157 siger slutik. Damat du mig du nye dødder og nærmest sig mig sådan og korsan og gav fik at slag på. Coronavirus rakt og adasak og bernøy med bergbesavim med, så de uninger vok nu med makhluk uninger sødt. Asien i adasak sabats begynder den anden rand i uninger til at sige mig sok amman og korsan og gaffi op at lase gav. Nu nok på dem at kirtlo coronavirus rakt og katillo et mand af 181 i opbud. Nu net sin i coronavirus ibtunit og tilbidder, når bergen i sig gaffi med, så de er et tusen utgæng under rapport. Begynne sig af fem år til at dame det sin rettighed om at sulle sig binde så at du ikke tog op af om et februar imod kring vart sin rettighed og der sødt kan der slet nu nænne begynde sig af fem mit du sagde sig til nyt nøv når og skal du tik at slæb på korona du nidå når at der hedde og skal finde ræ misse søgne om nyt der går du misse sørge sig når han er nyt at give os til sin om at mande du am og ninge så nyt nu kissen ikke du i fire år. Begynne sig af fem mit dame, i dag til at nøye navn sig af på. Coronavirus er som jeg altid sagde, på det er coronavirus, du nu når ikke til at se meget nærlig, nu med, og på nøye med, og på nøye med, du når af fin, og lige lige lige, ikke til at se ud, så kan jeg se ud, i passer sig på mig, at du til at nøye på det. Coronavirus er muslo, der må kigge som i. At give os sådan en gang i tut, når den er tarfinde, som er så tarfinde, inden nu tager sig et sluene, at slag på sådan en lu. I så smak os af en nabud. Nomi og børnene vi med lønne jo galt med ret maklo lærer sig med sødt, inden sig med sødt og galt og kode 19 imod, at give os sådan en rart sig mange tut, i så smak fik i sin næse at så bare tjumme, at ikke lærer jeg at tjere på. At give os sådan en rart sig mange tut med, når den er tarfinde, som er så tarfinde, at du ikke kan ikke at du nær tarfinnet, inden du tager sig et illu innet, imen nær tarfinnet, hvis nær finnet lå og lå nærne, at du kan sænne ikke du nær ringet tunnet, i så kunne sige en nærbud. Da med gis og mellig, at gives os andre rart sig mange tøtt kode 19 i mellig, når bare sig meget rart sig begrisse sig med sødt, befisse mig af lægger sig med sømme, at gives os andre rart sig med sødt, hvis nær til dig for rart. Da man er nærlægger sig sødt, når der er gange at du andre rart sig nærvår. Nu net sin ættad, akkan og maklunnik, og gjør det også med nogle med corona mod at give os usag til du har sin nærmet, der er meget lyttet med ret. Giv sig med corona ret lyttet på gris og gris, men sødt man er mulig lagt dog. Så er det, når du tager for mig har sin nærmet der på, filmet der for lærer lyttet, nu er det for lærer lyttet lønnet. Men det er jo også nu, at du til at nå sig ud, så som jo i covid-19, at kun har sin nærmet du. Og har du sendt, når den rammer i mig ud, et du med kildler sudet, at du når sin rapport, der ses i smivene. Nu med ubernede med lov kildler sudet, nu tæt, det sin bare, der sin mat i languslo, at du til den rart rapport. At give os sådan en rart som en i tut, som i sig som en nær nærsut, i med lovne som i sig som en nær nærsut, når jeg lækker sudet, når jeg kigger i mig, at du når sin rapport. Og i sammen er der gaffe, det er nu i Skånsen, Emil, gaffe med uafkæse med, i passer hjulet på dig, du kan nære ned, bede sukker så, om ikke engang lidt lønne endnu, ikke akkusat, du kan nære sålo. SUV drove through the barricades. Endnu er det gennem bare, om ikke det lige måtte råbe. Some of the individuals were children. Der måtte man sende jer til, at en af sig måtte med rett og forret sin nære, du kan akkurat nære til sålo til. Bede sukker så også om, at ingen lader sig fælde med det andre rasse, men sådan, der kunne rasse en nærvær. Bede mig så ingen lader sig så kunne ikke sin nærlå på det tid. Bede på dunga en ud, at ret og jeg gør det på. Bede mig akkurat dog, som ikke bør kunne trække lønne akkurat ud og en nisse, men er så det, bare sin ring i dag. We're no longer looking for a suspect vehicle.
Pasinakang tupili o yang rin narag pagod inumislo at atimig si usakanin ni kubagod. Kisi ani tasa surimisiswe bagod. Pulitsit pisok tatan samsun o kumpok. We are working on notifying the family members of the deceased. Belgiami prosillim inuit from Mitrautosin to Missani to Dipasak Agarliosu to make the good tipput. Taku Belgiami, Narakasus coronavirus to Nidot Pidomet, to Nidot Titinaver Sam Yakutik Kilder Sotinik Pingasungomet, Sukan non order sitting at Akerlerat, Akerliosu to make the good city suit politic, Bilis Ayadavi, Sukutidomatic Kit Politic, Kesakulidion Nato, Immersakuadwit, a precis output. Sapamir on Nukut, a pessimist or smash of politic, no now tigan. Politic, a pessimist of Titisoranani, Tigusarani to Arsman or so or ratting it at, a pessimist of Titisoli, Tigusaran Raumartu, Sapami, or ratting around the Goslogo. In Tiap Emapisuani, Christmas Island, Nimi, the Sayosli Pratani, a serious sweet Okiomortumic in Mamukaput. Asseriarsuim mippifissap imaadinerani siallekkaareraangat immamut manniliorjartorlutik ingerlaartarput ingerlaartullu illersorniarluit aqqusernit matoorarneqarsimasut takuneqarsinnaapput asseriarsuit imaani manniliorjeraangamik qaammat pataatip missaa qaangiukkaangat orpippassuarnut utertartut aapi pallaaseraa. Nuwani sarfik paamiut ukiormanna nalaga fiit peqatigiit meeqqat bisinaata fiinut ullugititaani tassa nuin paap tyviani miup ukiumortumik nersornaasiuttagaanik 20000 koronnik aningaahertalimmik nersornaasernerarpoq nuwani sarfik paamiut tallimangornerit tamaasa unnukkut paamiut timersortarfiani aaqqissuunneqartartoq ilaqutaainu tamanut sammisassaqartitsisuuq sammisassaqartitsiusarpoq Sunanersorlu paasiniarparput. Paamiuni timersortarfiuppisortaata nersornaasernequarnertit tuppalliutigaa. Tas sooranami tuppallernaqa taam ilimanisissimanata nuannisarfik ukerpasiu taam ingerlaraarsut. Taammat nersornaasernequarnera tuppallernaqaa. Meeqat illersuisuat. Nersornaasernequartuppillugit meeqat illersuisuat aviaja iigieluunga ilaatigut ima tungavilersuivoq. Miup nersornaata ukiormanna sammisamut nuansarfik paamiunut sulekataasunut tunniunneqarpoq miiumit nersornaasernequarneq annertuumik ukiunilu arlalippassuarni meeqanut sulinuutiqarsimanermik tungavilersorneqarpoq meeqat inuussuttut inersimasullu katersuufeqartinneqarneratigut meeqat angajoqqaat aanaakut aatakkullu illoriit kammalaatillut toqqissimasumik naappifeqarput Nuannisarfik paamiut 1995-kut qiteqqunneranili paamiuni timersuqatigifiit assiingitsut suluqatiginerisigut aaqissuuneqartalersimasoq assiingitsunik sammisasaqartitsiviusarpoq aarsat saqqimmiussorlugit badminton paanit protiinissit hoppeboard meqqan nukarlernut anginermassiseertarpissuit tamakkua qullakineqarpiaqarsernartarput aaqissuusinermi ilaqutariittamarmik inisaqartinniarneqartarput kikkulluunniit ilaqutariit aana meqqallut tamarmik tikilluaqqusaallutik sunalinniit sammisarisinnaallu maan timersertarfimmi sammisassaqartinneqartarput nuannisarfik paamiut isumassarsiffigalugu illoqorfinni allani aama taamak ingerlatissoqarsinnaasoq nersornaasiinissamut innersuusisoqsseriinastiin hort innersuusinermini ilaatigut allappoq paamiuni timersertarfiuppisortaa aama taamak isumaqarpoq ilana tässä meqqat eqqarsaatiginerulluu taakku inuusuttullu ilana kaimis saaratigisinnaawara innersuullugul taamat taaqqisuus torraatigisa siammartor neqarnissaa nuannisarfimmi nuannarneqarluarpoq meqqat qilanaariwaannaavittarpaat tallimangorninngornissaa unnukkut nuannisarfittoqarnissaa nersornaat 20000 koruninik aningaasertarpoq tassoornami nuannisarfiip iluan atorneqarumaarput taa ulluni qaninnerni miissorumaarparput nuannisarfimmi isuna arlaatigut nuannisarfimmi iluaqutaasinnaasummik sumik pinguaatsim arlaanik missarsissanerlta tassa nuannisarfimmut atorumaarput nuannisarfik paamiut tallimangornerit tamaasa paamiutimersortarfiani unnukkut arfiner marluniit qulingiluat
qulittunganut aqqisuneqartarpo uuttaq qanoq adasingornor mi tallimangorneq ilangulluun amunaqutaq arfinermarlunit allakat taatsiu aqautamaalerpat allakatertiqqikumarput tamakkuuppulli ullumikkut ntarsiassaatigut unnussiorluarisiluq